Nos e dianan aki ta den full promocion pa cu esaki y ya varios persona ta na altura, varios persona cumpra nan ticket caba. Aruba Chamber Business Event 2023 ta tuma lugar djasabra 28 di october, cu ta djasabra proximo, di 8 or di mainta pa 12 or di merdia na Embassy Suites Aruba. E topico di aña aki ta "Securing Your Financial Future" y pues un bes mas un topico sumamente interesante cu nos ta trece presenta pa nos audiencia. Ta conta cu tres orador e aña aki. Nos tin un biaha mas a scoge pa e combinacion di un orador local hunto cu dos orador internacional. Ta den e persona di Daniel Ferrara. Señor Ferrara ta nos orador local, cu ta CEO di Giannis Group, y tambe nos ta contando cu dos orador internacional, señor Peter Villegas y señora Princess Castleberry. Dos persona aki ta bini di Merca, ta yegando ya diahuebs proximo pa por prepara pa e evento. Ticket na balor di $100, ta inclui tambe un breakfast buffet, tin algo pa cada gusto. Y di 8 pa 9 nos a scoge e biaha aki pa cuminsa cu e parti di networking, pues aki ta unda nos ta ofrece desayuno. Nos ta pidi pa dor di esey pa ta trempan, bin trempan, nos ta ya prome cu 8 or pa yega pa por registra trankilamente, desayuna y claro, e intencion ta pa network cu demas personanan presente. Y pues cu esey, mi kier invita un tour pa acudi un bes mas. Aña pasa nos a haya trobe hopi bon comentario, hopi bon feedback. Audiencia a keda sumamente contento cu Aruba Chamber Business Event. Pues e biaha aki un bes mas nos ta promete di por duna un bon evento. Ticket ta obtenibel via Eventbrite, nos ta mantene e proceso digital aki, pues bo por cumpra e ticket directamente for di Eventbrite, riba nos pagina arubachamber.com, tin tur informacion, tin e link pa Eventbrite. Si acaso bo ta desea, nos por facilita esaki, pues bo por paga tambe cash serca nos na oficina. Tin personanan ta haciendo esey, ta aprovecha cu nan a bishita e oficina pa cualkier tramite, ta aprovecha di cumpra un ticket. Y tambe por haci un bank transfer, laga nos sa na unda nos por mail bo y nos ta manda bo e-ticket via e-mail y pues na entrada bo ta mustra nos e QR code cu nos ta scan pa pues facilita e proceso di entrada.